Yes! Whew! Rabi manen dito ya. Dito yung dia ti rabi anga dita Pilipinas ket baka aldaw yu ditan. Ay, dito manen ti kabsat yo. Manu nga bianong kadi. Manu nga bianong kadi. Ano manu bianong. Naliti ka kailian nga darita Pilipinas karo ti Cordillera Bagyo ken La Trinidad daytoy ti daytoy tamok nga sa, sa second nga reaction ko nga mo tinapanan na first nga reaction ko nya napanan na de ah kate man nga pagtungtungan iti eleksyon amok nga siguro madamas siguro ti eleksyon dita Pilipinas ditoy ket Mayo 8 ditoy ayan mi nakadingal daw ta Domingo Domingo ditoy Lunes yung gayam nita ket kan tayo lang man iti reaksyon dagiti reaksyon iti politika dita Pilipinas or medyo naladaw basit nga at least tanong ko tabubuyak dagiti iti internet kadagiti mangyari dita karkar ti politika dita Pilipinas ket di tatansamot iti talaga kasla nga kunato nga talaga nga madiw no narugit iti politika dita Pilipinas ay compare idi ang agpesok normal idi di ba normal idi nga di dinidal ti tao normal ayos lang ti awan ti problema jay ngem tatakot kaslamot teureun nga kunada nga below the belt meteuneun iti ikastadan nga padakesen ket jati nagmadi yung no dumamot ket adamot nga agpayso ti pagmayatan namot no agbuya ka iti social media karo iti Facebook wenno YouTube ket makita mo iti mangyari nunya ti style da nga kampanya diyan mo meteuneun nga makita diyan mo meteuneun siguro tatan ket ammo tayon karo karatayo nga data Cordillera ammo tayo meteuneun siguro iti isurat tayon no sino ti agbalin nga presidente tayo wenno dagiti senador amin tayo met ket ada internet na amin tayo met ket ada ti cellphone na Uray ti standby dita Pilipinas ket ada ti cellphone na uray ti awan trabaho no ket ada ti cellphone na no so awan ti problema mo siguro no so makita tayo iti ugalin dagiti kandidato kakaro iti kampanyada ket makita tayo no inya nga klase da nga kandidato alatata kunak tatay nga narugit sabali nakarugit iti politika dita Pilipinas nga pamilya magedwa dagiti agasawa kapadan napulang ta sabali ti butos na jamaysa sabali ti butos na jamaysa trigat na ayos lang kuma no ti butos na ket sinabali na ti ibutos iti pamilya ket iti sinabali na ti ibutos ada kumaje ko nato nga respeto paylaeng ni ti butos na di tao di partner mo ket siyempre respeto mo pay masapul ag kuyog-kuyog ket akamot nga pan makiturog kini presidente araya kamot nga pan makiturog kini presidente piliim lang mat lang no santo dagiti da
dagiti anak tayo kunadangol ket the young people is the future of tomorrow nga nya ti mangyari amot tenen nga sa pabaliktad mo tenen nga imbis nga kulang nakaalal da sa baling mo tenen ta amot nga kuri jay lengdan ito tay nangyari kini example tayo lang kini Senator Loren Legarda ni anak na nga ni Lorenzo langanagan pa tilakay anak na nga ni Lorenzo at siyempre nyati ko na ni Lorenzo talaga nga in pinagsasawan na tidakas ni nanang na talaga nga in basura na ni nanang nan anan nga akseptaran nga isuti inana gapulang ta ni nanang na kat suportara na ni BBM kat ni Lorenzo kat suportara na mat ni Robredo awan nga ti kasi niya ti klasim nga inanak gapulang ti kasi kat ibasura mo ni nanang mo apay nagrabaw mo to ti panagpanpanunot mo alamot nga wanted adal mo apay amot nga kwareta nga amot nga politika lang mo deta kuno ate politika lang mo deta wakat kasjayan amon nga respetuon iti piliin ni mother mo pagsawampay oray dagiti dadduma nagado iti makikita tayo nga kasaman na iti INC at diba the first kat araramun iti araramun niya iti term na iti daduma kumkumbinsiyon iti kakamping iti INC nga indulusudan ni Robredo tatangay ti ininduluson ti Iglesia ni Cristo kot ni BBM ni amot nga nalpas ije idi nalpas mo't gayam nga induluson ti INC ni BBM kot ni nabaliktad mo tenen ta dagiti mo ten kakamping ket pagsawan da mo tenen itay dakasen iti Iglesia ni Kristoen pagbalinig na pa kunada pay nga kulto ket nabuyak lang tatay lang aldaw nabuyak nga nagaro ti agrarali iti sangon iti Iglesia ni Cristo nga agrarali data apay nga kasi apay nga inbutos da apay nga ti ininduluso daket ni Bongbong Marcos ket siyempre respetuon tayo jay takder iti INC ket no da kayo nga pinili ket inya nga ngaron apay inya nga rod no da kayo nga ininduluso ket inya nga rod ket talaga nga kasta politika nga rod isu nga makita tayo niti isu nga makita tayo dagiti klasen iti kandidato nga agtartaray tata lalo na iti parte ni BBM kini Robredo ket talaga nga nagpangit nagalas nga talaga nga kitaan nga so ano panunutan tayo no iti dagiti agtartaray no dagiti kandidato ket agpadakes da apay ibotos tayo pa isuda no da ka nga respetuon iti pinilim apay ibutos mo apay kahit mo pala nga ibutos ti kandidato nga kastamot nga amin mo't nga no buyaon ti amin nga kampanya dangay ket talaga nga dinadakes amin iti ibagada daytoy agtatakaw dagitoy kumpumi pagparakas at inya iti kastano na so kitantew iti klasen dagiti kandidato nga agtartaray no nalaingdang agpadakes nyet nalaingdang aglastog no anda ka nga respetuon apay nga ibutos mo apay nga suportar madi karkaro no nagtugaw dan
no nagtugaw na iti gobyerno, awanen na. Ta siyempre usually no dagiti klase nga tattao kasta nga ag-cheat da wenno aglastog da agpadakes da tapno lang kahit da nga mangabak wenno saan ket bayadan dan iti tao. Kitantayon nga talaga nga ti motibon dagiti ket talaga nga ijay kahit da lang agtugaw kahit da lang nga tenglen iti gobyerno. Ta siyempre pi man nagtenggel da ti gobyerno ay ket marami da amin a tiket dan. Kasta lang met ti kuanan na ita ket anda nga pakibiyangan da kayo anda nga pakibiyangan ni tattao gapos na nakatugaw dan. So nga makita tayo iti kuana common sense lang mo iti paandaran tayo dito nga kuno dagiti tattao ket dagiti kandidato ket agloko daw no dadaelen na ti maysa nga tawo tapno lang mangabak da. Power laeng iti kiketereta, kwarta lang ti ketereta. Siyempre, agkampanya ka, nagdakkel ti ginastos mo. Dagiti nang sponsor kanyam. Sapul nga bayadan isuda Samo ti kuana dayta. Isu nga adat tayo sapay kumata ammo tayon iti ibutos tayon ante ko mga paalilawen sa balitatan makita tayo mo't iti nangyari iti naglablabas ket awam mo tinang nangyari amot nga kunan nga ay antiyo nga kahit deta ta awan agtatakaw ti pamilya neta. Samot ngin bagam nga no lasinggero ni tatang ko ket lasinggero akmet. Amot nga kasta si sabali mo ay ama sabali di anak. So kitantew ako ti kuana santupi man ti kampanya ket ni BBM ket agtatal na lang mat awam mo ti bagbagana. Awam mo ti man ba agkampanya lang iso na ket plataporma na lang ti bagana awan ti dadduma dagiti dadduma ket talagang amupay talagang dadael sa bali ti sakit itinakem iti adda kanyada dikas parehan kunak Lord dikas la ni Manny Pacquiao nga kunana nga kumbaga ket representative iti Kristiyano kada awaman ambot nga kurkuri ti kina Kristiyano na ta karkarkarumot gayam isuna met. Siyempre no Kristiyano ka langapot ibutos mo isuna met nya ket no ibutos no Kristiyano ka ket ibutos mo isuna awan nagparparehas kayo met gayam na. Amumor na kasi ti ugalan alang ni ibutos mo ti kasjay Kristiyano agpayaso agpadakes mo padamot ti bokabularyo ti Kristiyano agpadakes mo no agkampanya ket agkampanya kalatan mangabak ka han ngunita agpadakes ka ket agpaysuman unuhan ket amot nga kuan iti kina Kristiyano dagita babain na lang iti pakigimgimungan na wenno pakisimsimbahan na ta amupay no nya klase nga advisor na kwarta lang sama ti afafturen da alagarod kadengod kakaiyan sa atin tumangan nakikita iti sumarunong reaksyon babayu.